Shalom, teman-teman Saitun, japa pe kam ringan, jumpa ka kita i bas sermon bahan PA Saitun minggu si peempatken bulan Juni. Mari ras kita ertoto. Tuhan Dibata, bujur isehken kami ku adap-adapenNdu, sebab bekas pengarak-ngarakNdu banci ka kami jumpa i bas acara sermon enda. Tuhan, la lit gegeh, la lit pemeteh kami, kuasa KesahNdu iperluken kami, gelah kata si ioge kami banci iangka kami ras banci ijabarken kami, seh maka reh bagesna pengangkan kami, uga kin sura-suraNdu nandangi kami, anak-anakNdu si enggo lanjut umur kami enda. PegegehiNdu kami, Tuhan, gelah kami pe banci ndatken sada tujun i bas kami ersermon ras ibaba kami pagi bas PA-PA teman-teman kami. Bujur Bapa, ngeranalah Kam man kami, kerina kami enggo sikap megikenca. Bas gelar Tuhan Yesus kami enggo ertoto. Amin. 1 Petrus 3 ayat 8 seh ayat 16 enda jadi bahan ogenta. Judulna ngenanami kiniseran erkiteken perbahanen si mehuli. Dage kedungenna ersada min ukurndu ras ersada min penggejapenndu. Sikeleng-kelengen min kam bagi ersenina dingen mesayang, janah meteruk min ukurndu sekalak nandangi si debanna. Ola balas perbahanen si jahat alu si jahat, ntah sumpah alu sumpah, tapi balaslah alu pasu-pasu, sebab pasu-pasu me si ipadanken Dibata iberekenNa man bandu, asum kam idilona. Bagi lit tersurat i bas Pustaka Si Badia, kalak si mesikel nggeluh cawir metua dingen senang, la banci melasken si jahat, bage pe la banci erbual. Arus jera ia i bas perbahanen-perbahanen si jahat nari, jenari ibahanna la si mehuli. Arus idaramina tuhu-tuhu perdamen alu bulat ukur, sebab Tuhan tetap natap kempak kalak bujur, janah tetap ibegikenNa pertotonna, tapi ilawanNa kalak si ndalanken perbahanen si jahat. Ise kin nusahi kam adi ergiah-giah ukurndu ndalanken si mehuli? Tapi aminna pe arus kam ngenanami kiniseran erkiteken kam ndalanken si mehuli, malem me atendu. Ola kam mbiar nandangi ancamen kalak, janah ola aru atendu. Tapi mehamatlah kam man Kristus i bas pusuhndu, janah pehagalah Ia selaku Tuhan. Ersikaplah katawari pe guna njabap kalak si mindo gelah iterangkenndu pengarapen si lit i bas kam. Tapi bahanlah e alu lemah lembut dingen mehamat. Jagalah maka pusuh peratenndu tetap bersih. Alu bage, adi ihina kalak kam, kalak si ncikuraki lagu langkahndu si mehuli selaku kam pengikut Kristus, jadi mela iakapna erkiteken kai si ikatakenna. Teman-teman si ikelengi Tuhan, geluh kita sebagai kalak si erkiniteken, semua ingin untuk menjalani perintah Tuhan. Apai ka umurta enggo mbue bagenda. Kita sangat berusaha gelah tengah-tengah kegeluhenta enda perintah Tuhan sidalanken. Perintah Tuhan mesuna, nggeluh alu sikeleng-kelengen. Tema kita pe bage, sikeleng-kelengen dingen mesayang. Enda gelah kita Saitun banci nuri-nuri kuga riahna ras ulina jabu si nggeluh erpalasken keleng ate Tuhan Yesus. Memang kita bisa menjalani kegeluhen sikeleng-kelengen. Tapi kegeluhen sikeleng-kelengen berdasarkan kemampuan manusia adalah, kukelengi kam, perban kam engkelengi aku. Kune pagi la kelengindu aku, maka kekelengenku man bandu enda enggo berkurang. Banci berkurang, banci masap. Bage kap praktekna. Tapi kepeken praktek yang diharapkan bahwa kita enda nggeluh sikeleng-kelengen erpalasken keleng ate Tuhan Yesus. Nah, jadi kalau kita melakukan sesuatu alu contoh Tuhan Yesus, tentu dasarna megegeh, ya. Bayangkan kalau kita ngkelengi kalak berdasarkan keleng ate Kristus. Kam lihat bagaimana Kristus engkelengi kita, kan kita sudah lama makan asam garamnya kegeluhen erkiniteken enda, enggo sigejapken. Tapi kepeken, kita juga harus memberikan contoh itu man anak ras kemputa. Ya, mau mengingatkan bahwa mengikut Yesus itu labo melulu, labo kerina kita ndatken kejuah-juahen, tapi ada juga kiniseran si inanami kita. Apalagi tantangan-tantangan bas doni enda, yang genduari doni enda semakin metua, kalak si mehuli ngelakoken si mehuli banci kena salah. Ya, kam ingat dulu, beberapa bulan yang lalu ada berita bagaimana sekalak perbulangan melawan penjambret yang menjambret ndeharana, ya, berkelahi ia ras si penjambret enda, kepeken penjambretnya enda luka parah, oleh polisi, perbulangen enda akhirnya diproses untuk dipersalahkan dan ditangkap. Nah, jadi, enda terkadang erbahan si mehuli pe kita isalahi kalak. Inilah tantangan. Ya, tantangan kurasa lit nge pengalamanta kerina. Sura-suranta mehuli kepeken kalak ngalokenca la mehuli. Nah, ini pengajaren Petrus man jemaat melalui suratnya ini mau diingatkan, udah banyak dia pelajari. Yang paling utama, di atas segalanya, pada akhirnya, kedungenna, ya, dage kedungenna e mekap ersada min ukurndu ras ersada min penggejapenndu. Ya, seia sekata. Itu bahasa Indonesia, seperasaan. Ya, ersada ukur, ersada penggejapen, sikeleng-kelengen, dingen mesayang, dan meteruk ukur. Jadi, tidak ada merasa diri lebih hebat, tidak ada merasa lebih mengasihi. Kita ukur kekelengenta man kalak. Aku enggo bage kuban man bana, enggo bage kuban man bana. Ia ko ase ngenca berekenna man bangku. La banci bage. Ya, ersada ukurta, ersada ukur. Apa yang harus kita persadakan perukuran kita ini, bahwa kita begini karena anugerah Tuhan. Ya, kita ada sekarang perban anugerah Dibata. E maka harus sipersada ukurta ras turang seninanta, persada penggejapenta, merasa senasib sepenanggungan, e maka sikeleng-kelengen. Kalau sudah kita sikeleng-kelengen, uga pe kita saling mengasihi, ya. Mesayang, mesayang kita. Kemudian ikataken pe, kalau sudah itu, kalau enggo lit kekelengen bas pusuhta enda, la mungkin kita membalas kejahatan alu kejahatan. Ya. Ola bahan perbahanen si jahat alu si jahat. Nggak usah kam sumpahi kalak adi ia numpahi kam. Nggak usah. Tapi sanggup perban keleng ate lit bas kita enda, perukurenta pe mehuli. Bas pusuhta enda, kita banci membalas kejahatan alu pasu-pasu. Nah, sipasu-pasu ia. Karena apa? Karena dari awalnya yang Tuhan kasih sama kita manusia adalah pasu-pasu. Tangtangna kam idilo, enda ka iberekenna man bandu pasu-pasu. Jadi kalau itu sudah kita aloken, berarti enggo lit bas kita itu, ya, enggo lit bas kita. Maka, ya, inilah syaratnya nina adi nggit kam nggeluh cawir metua, ya, labo erpangir kam ku je, erpangir lang. Adi nggit kam nggeluh cawir metua dingen senang, labo darami sen mbue, darami erta mbue, lang. Tercatat di sini, satu, la banci melasken si jahat. Dua, la banci kita erbual. Telu, arus kita jera arah perbahanen-perbahanen si jahat. Tetap kita ertoto man bana si lawan kerina kejahatan. Jangan si ikuti. Maka ini menjadi persinget. Ya, kita mpersingeti anak kemputa. Adi kita me enggo jadi pelaku, kita enggo ngelaksanakenca enda, ngelakokenca i bas geluhta. Lanai bo lit elem-elem bas pusuhta. Ya, karena apa? Karena kita mehamat man Tuhan Yesus. Kita ngelaksanaken kerina perintah-perintahNa, si pehagaken Ia sebagai Dibatanta. Kalau kita sudah memiliki itu, enda persingeti, ya, persingeti gelah jabu anak kempunta enda tehna aturan main, aturan sebagai kalak si tek. Labo ia kidaram-kidaram bas jabu nande bapana, bas jabu nini bulangna, idahna e. Idahna kegeluhen si keleng-kelengen ras dem alu kedamen. Maka sitahan dirinta ari teman-teman Saitun, singetken, ola kita rubat adi pudi metua. Terkadang teman geluhta enda enggo ia pikun, 10 kali ia nungkun, ola sirawai. Ya, ola sirawai. Ue manjar-anjar sisingetken. Ue bolang si anu, age ia. Ue biring ninta. Seh maka pudi metua enda siangkan min kita. La kita menuntut, nggak ada lagi jalannya kita menuntut. Sebab enggo ersada ukurta, ersada penggejapen. Ma bage? Bagi nina pandita, reh ia ku rumah sekalak keluarga si enggo metua, labo mbue ia ngerana, "Mak," nina je saja. Bolang ena ndai. Enggo, "Ue pa," nina. Kentisi saja enggo ndarat teh manis, bage ia. Jadi, enggo siangkan, lanai perlu mbue ngerana, sinen saja matana, ntah batukna, enggo siangka kai iperlukenna. E maka bage min kita ersenina erturang, bage min kita perbulangen ras ndehara, lit kedamen. Jadi minggu enda minggu peringatan Hari Keluarga Nasional. Jadi kita juga ikutlah sebagai lansia Saitun mengingatkan tentang bagaimana keluarga-keluarga, jabu-jabu si erkiniteken adalah jabu si nggeluh, si keleng-kelengen dingen mesayang. Labo mengungkit-ungkit kesalahan, tapi ngasup ngalemi salah, ersada ukurna, ersada penggejapenna perbulangen ras ndehara, ersada penggejapenna ras anak-anakna. Nah, jadi tidak ada keributan, ya. Nggeluh alu mesayang, meteruk ukurna, tidak ada merasa lebih. La membalas perbahanen si la mehuli ras perbahanen si la mehuli. Tapi mereken pasu-pasu. Bage ia, sibereken pasu-pasu sebab tangtangna kita idilo Dibata, pasu-pasu nge berekenna. Labo palu-palu. Maka itu yang kita dalanken, e kang sibereken man kalak. Bage, segelah teridah kal kepentaren si lit man kita Saitun. Ya, teman-teman Saitun si ingetken nandangi teman-temanta minggu enda, minggu Hari Keluarga Nasional, tentu sebagai keluarga harus nggeluh sikeleng-kelengen dingen mesayang. Janari si dat e, arah kita erkiniteken man Tuhan Yesus, kita mehamat man Kristus i bas pusuhta, labo babahta saja, tapi i bas pusuhta. Katawari paksa pe kita ersikap ngasup sipertanggungjawabken kinitekenta. Labo man Dibata saja, man kalak si nterem pe. Banci kita nuriken uga keleng atena, uga perbahanen Dibata man banta. Banci kita menerangkan kerna pengarapenta man Kristus Yesus yang tidak pernah mengecewakan. Tandana kita ibereken Dibata umur si gedang, lit tujunna, gelah kita banci jadi contoh nandangi jabu anak-anakta, nandangi jabu kalak si deban, nandangi jabu kempu-kemputa. E maka labo sia-sia ibereken Dibata man banta umur si gedang, teman-teman Saitun, bersemangat kita, cidahken adi lit denga pasanganndu, kelengi. Geluh sikeleng-kelengen, e menjadi sada perintah silakoken tandana kita tek man Tuhan Yesus, kita mehamat man Tuhan Yesus, sipehaga Ia sebagai Tuhanta, maka sidalanken perintah-perintahNa. Terpujilah Tuhan, si enggo mereken kataNa man banta, mari ras kita ertoto. Termulia gelarNdu Tuhan, enggo kami kentisik ngerana kerna kataNdu si bereken persinget man kami, uga kami harus nggeluh sikeleng-kelengen alu mesayang. Amin age kami ngenanami kiniseran, tapi Tuhan tetap si mulihken si mehuli man kami. E maka bahanlah gelah kami banci tetap setia ndalanken kegeluhen kami alu mehuli, Bapa. Pasu-pasu teman-teman kami si bakal membawa PA Saitun bas runggunna, Tuhanlah si mereken kepentaren. Sermon kami enda la serta, e maka kuasa KesahNdulah si ngajari kami gelah terus penggejapen kami enda banci berkembang, segelah kerina teman-teman kami banci ndatken sada pemahaman si penting sentudu ras peratenNdu. Enda me kami anak-anakNdu si ertoto man baNdu i bas gelar Tuhan Yesus, ipeseh kami enda man baNdu. Amin. Mejuah-juah, selamat ber-PA Saitun.